Rina no, rina ba, bising basa rina ba. Senior citizen age, age jan. Lawrence. Rahul. Selim. Dara norok tini je o school o je Kochubari Senior Basic School o je phai norok chubachu rok rwlaimani, tamno twi chubachu rok rwlaimani? Belai belai hambai tei phung kaham jotono no. Chwng tini Kochubari Senior Basic School o phai sok paikha. Chini ro chini mwchang chini Rajkumar. Bini twidulmung bai no tini mo khata rok iro bakjak kha. Naidi chwng chini Tiprasa to actually bisi bak chwng tam hinani chwng mane kwrwi no hinwi mano. Tamo hindi je chakri khainai ni bwsa rok je gwnang ni bwsa rok borok khe bebak no nijini bwsa bwtwi no mane school kaham bo town o twlangwi amo hai khe poriwi mane quality education borok riwi tongo. Hwnkhe chwng tei bad baki je chini para o tongnai rok chini Tiprasa rok bisi bak to chwng kheto khai chanai, huk khai chanai, amtwi hai borok kintu nijini bwsano muchung tong phano kaham school o porinani, kaham school o rohornani tei phano chwng rohor maya. Hwnkhe bebak no chukya, chukya ni bisingtwi phano tei phano chwng chaithogo je chini bwsano chwng kaham khe quality education rinani bagwi. Hwnkhe aboni bisingo nukjago baksa baksa dress kwrwi ki dress kichik thangkhai teisa pai sugwi maya, amo hai rok kwbangma wngo. Hwnkhe tini chini Rajkumar ni twidulmung bai bongni mo Kochubari Senior Basic School o tini twidulmung bai chwng kisu kicha mane study materials nini khata kolom bongni chwrai chwrai rokno bakha. Hwnkhe ang abono koina muchungo Tripura hasteni kwbangma amtwi hai chini gwnang rok mane unnecessary kwbangma borok rang amtwi hai khoros khai tongo. Hwnkhe amtwi hai borok rokno ang abono koina muchungo maya gwnang rokno norok jan jani amchaio ba jan jani area o norok amtwi hai nokni je nokni mane tamo hinani nokni je mane lifestyle ni hoite kicha sa ah jaga ni hoite save khaiwi je chini tabuk je chini cherai rokno chini je Tiprasa amchaio je chini Tiprasa rung swngnai rok kaham kaham kwbangma tongo, talented cherai rok tongo, kintu borok kaham khe quality education maya, aboni bagwi borok kuchuk bermo thangwi abo hai tongo. Borokno chwng jodi proper guideline kaham khe twlangma khe borok bo ek somoyo kaham khe wngnai. Aboni bisingo naidi tabuk to competition wng thangkha chini, tamo hinani pura society no amtwi hai competition. Kaham kaham school porio, kaham kaham swrwngo, kaham kaham exam rogo face khaio, kintu ah jaga rok hwnkhe chini Bengali medium porinai se rok borok ah jaga thangwi sogwi maya, amtwi hai competition wngwi tongo. Hwnkhe chwng tabuk TTAADC haphango phaima yagulo tabuk chini bebagwi Khumulwngo kaisa Khumpui school tongo, hwnkhe o Khumpui school o bai sara Tripura ni joto student no chwng narwkmani sombhob ya. Chini abo belai khe tough. Hwnkhe abono chini bubagra bo uansukha je tabuk protiti chini Tiprasa jini mane constituency ni ah jaga ni bisingo kaisa kaisa constituency o at least kaisa Khumpui school khuluknani hinwi bo uansugwi tongo. Abo recently khabo khlaijak anw hinwi mane bo sao hai se. Hwnkhe abono ang sana muchungo chini ro chini sir song madam song tongo. Borokno bo ang koina muchungo je chini tabuk rung swngnai chikon chikon bwsarokno borok bo kaham khe teibo bongni quality je kaham school kaham kaham kotor kotor school rogo je rokom borok tamo hinwi proper wngkha mama khe no chwng je chini bisingo je mama chwng borokno phwrwngwi twlangnani hinwi ba chini je riksa hwnwi bong thani ang abono kok kwcharna muchungo. Hambai. Nwng tamoni bagwi bakha tei nini nijini rang bai bagwi nwng bobo hai rok ma tong? Puila no Dongor TV no media person no joto kaham lamjago. Hwnkhe ang decision khaikha, karon ang haino tei khoroksa o jaga ani se tei kwrwi borok nokni borok no oro bwsarok twi pori rwo. Karon je rang puisa gwnang rok simi jemon no nini bibinno kaham kaham school rogo dao, hwnkhe ang uansukgo dino phaina phai ang o jaga o headmaster ni bipor ni bai phungni bai headmaster rok kok salaikha, o jaga bwswk chatra tongo, borok bwswk jon tongo. Hwnkhe ang kaisa decision khaikha ani rang bai je wngmani khoksa wngthok khoknwi wngthok je rang khata kolom hwnkha khe kisa bongno chamung rwna hinwi ang uansukha, hwnkhe oro ani chairman rok bai ani oro youth ni rok bai hwnkha khe bongno ang sakha, sama bo hwnkhe ani oro dada phaimani central committee ni chini Tipra Motha ni working president. Atwi ang decision khaikha kaisa khata kolom chikonsa je rang jeswk nangthok. Next time ang bwskang salo tei uansuk tongo tamo kwtwi khaima o jaga bag phano sati phano bangnani abono mane ang bahai khe chwrairokno kuchugo karwi man. Chini oro school o bibinno boundary kwrwi rok tongo, ang master rokno bono kwcharnai. Borok bo kaham khe salai borok department o borok boundary wngna wngthok, teibo kaham khe chwrairok kaham khe pori wngthok, porithok, education wngthok, kaham khe poriwi teibo kubuni school kotor kotor thang pori.